mon enfant, je t'invite à laisser ton cœur s'ouvrir en ce moment précis, laissant l'espoir couler tel un fleuve rafraîchissant, emportant tous tes doutes. Permets-toi de croire que je veille sur toi bien plus intensément que les mots ne sauraient le dire. À chaque saison de ta vie, je suis à tes côtés, traversant les épreuves et les joies à tes côtés. Suis là, fidèle et attentif, prêt à t'entourer de mon soutien inconditionnel. Je scrute ton cœur et je déchiffre les récits cachés derrière chaque soupir. Mes paroles te caressent avec tendresse, car je souhaite que ton âme se blottisse en toute confiance dans l'étreinte de mon amour. Même lorsque les tempêtes grondent autour de toi, tu trouveras la quiétude en moi. Ferme les paupières un bref instant et laisse mon souffle de sérénité pénétrer ton être, tandis que tes craintes s'évanouissent, emporté par la certitude que je suis celui qui t'a façonné, celui qui t'a guidé à travers chaque vallée, celui qui a semé des bénédictions dans ta vie, même lorsque tu ne le réalisais pas. Ne te laisse pas aveugler par les apparences. Peut-être que tu perçois des obstacles autour de toi, mais moi, je regarde au-delà. Je vois ce qui se passe lorsque tu décides de me faire pleinement confiance. Les murs qui semblaient insurmontables s'effondrent. Les liens qui t'ont captivé pendant une éternité se rompent et les portes que tu pensais condamnées à jamais s'ouvrent en grand. J'ai le pouvoir sur chaque obstacle, chaque maladie et chaque barrière. Que ton cœur soit résolu dans cette affirmation. Je te surveille alors que tu affrontes tes batailles quotidiennes. Si tu te sens dépassé par tes soucis financiers, ta santé chancelante, tes relations compliquées ou ton avenir incertain, n'oublie pas que tu n'es pas seul à les porter. Laisse-moi t'aider à alléger ce fardeau. Ne crois pas que tu doives tout gérer seul. Il est inutile de penser que tu dois résoudre chaque problème sur le champ ou craindre l'échec. Laisse-moi t'épauler. En tant que géniteur de l'univers, je suis prêt à endosser tes fardeaux. Sache que lorsque tu me confies tes inquiétudes, tes soucis, tes peurs, tu explores une liberté insoupçonnée. Envisage un monde où tes préoccupations se dissipent dans l'éclat d'une confiance retrouvée. Un voyageur épuisé par le poids écrasant de sa charge, avançant péniblement, fatigué et chancelant, convaincu de devoir poursuivre seul, voit soudain apparaître un ami avec un chariot robuste. Ce dernier lui offre de soulager son fardeau, lui permettant de redresser son dos et de continuer son chemin sans être accablé. Toi, l'explorateur courbé par le poids de ton périple, et moi, l'ami fidèle qui marche à tes côtés, accepterais-tu de me confier le fardeau qui t'accable ? Ouvre ton esprit à cette vérité. Mes bénédictions se manifestent de bien des manières, parfois sous des dehors inattendus, tels un instant de grâce. Dans le calme, ton esprit perçoit ma présence, parfois de façon éclatante, révélant à tous que seul mon bras pouvait agir de la sorte. Par moments, c'est une voix intérieure douce qui t'encourage à prendre une décision basée sur la foi plutôt que sur la raison. Je suis la petite étincelle d'espoir qui illuminera ton chemin, même dans les ténèbres les plus profondes. Alors que certains s'interrogent sur la source de ton sourire en pleine adversité, tu pourras simplement leur dire « La peur n'est pas la bienvenue dans ma vie, car j'ai choisi de danser avec le courage comme partenaire. » La paix divine enveloppe mon cœur tel un bouclier, percevant chacune de tes erreurs, chaque regret qui hante tes pensées. J'ai observé tes chutes, tes doutes sur ta propre valeur, mais sache mon cher, ô enfant, ne permets pas à ton histoire passée de dicter ton avenir, car entre mes mains, tu te transformes en une merveille, tel un vase débordant de bonté, de compassion et d'espoir pour autrui. Envisage une simple motte d'argile dans les mains expertes d'un potier. Même si elle se craquelle ou se déforme, le potier saura la façonner à nouveau, lui insufflant une nouvelle vie. Dans ta vie, je m'applique à sculpter chaque détail, à sublimer chaque aspect, à transformer l'ordinaire en œuvre d'art. Je ne cherche pas à te juger ni à t'abaisser, mais à révéler la splendeur cachée en toi. Sache que mon amour pour toi est infini, même si tu te sens sans valeur. Je perçois au-delà de chacun de tes échecs et je te nomme mon bien-aimé. J'aspire à ce que tu crois profondément en ton cœur que je répare toutes choses en mon temps parfait. Pense à ces graines enfouies dans la terre, que le fermier arrose avec patience chaque jour. Rien ne semble bouger en apparence, mais sous la surface, à l'abri des regards, la semence opère sa métamorphose, prête à éclore en une nouvelle vie. De la même manière, il arrive parfois que tu te sentes dans l'ombre, sans percevoir l'émergence à venir.
aie foi en moi, car ma main travaille ardemment pour préparer le terrain de ta vie à une croissance florissante. Je t'arrose de mes paroles, faisant briller la lumière de mon esprit. Et le jour venu, tu surgiras avec force et vigueur. Rayonnant de bonheur, tu souhaites ardemment que tes proches perçoivent ta félicité et ta transformation, que ton sourire irradie d'une nouvelle intensité, que tes pas trahissent un dynamisme renouvelé. C'est inscrit dans mes desseins. Je désire que ta vie miroite ma bienveillance, afin que ceux qui croisent ton regard ressentent. Dans les méandres de ton cœur, je ferai éclore des miracles. J'amènerai les âmes bienveillantes au moment précis pour contempler ton récit d'espoir. Je réparerai des liens brisés, semblant perdus à jamais, pour te rappeler qu'aucune épreuve, même le poids des années, ne peut t'effacer. Aucune séparation ne saurait entraver ma détermination à te racheter, à guérir ton être tout entier, à emplir ton foyer de chaleur et de signification. En accueillant mes bénédictions, que ton cœur déborde de reconnaissance, prêt à partager ton récit pour inspirer autrui. Quand tu te sens seul, convaincu que le monde t'a abandonné, que tout espoir t'a déserté, dans l'obscurité la plus profonde, tu pourrais penser que tu es seul au monde. Mais sache que je suis là, fidèle et présente, même si toutes les issues semblent se refermer. Même lorsque les alliances se brisent et que les compagnons se détournent, ma fidélité demeurera inébranlable. Face à tes adversaires surgissant tel un torrent menaçant, je m'engage à ériger une muraille protectrice. Si tu traverses les flammes, leur chaleur ne te touchera point, car je chemine à tes côtés. Avance dans les abysses sans craindre de sombrer, car ma main t'élèvera au-dessus des flots. J'ai chargé les anges de veiller sur toi, invisible gardien, dressé contre les dangers innombrables. Ils mènent en ton nom des batailles spirituelles, combats célestes que tu ignores. N'aie pas peur, car je suis le souverain de l'univers et je te revendique comme mien. Laisse ta prière s'échapper de tes lèvres, même si parfois tes mots se perdent dans l'écho. Les larmes me chuchotent à l'aube, tout au long de ta journée, jusqu'à ce que tu t'endors le soir. Je reste là, attentive, jamais fatiguée d'écouter ta voix. Parfois, tu doutes de la puissance de tes prières, mais pour moi, seul compte la pureté de ton cœur lorsque tu te confies. En toute sincérité, je réponds à ta prière avec une compassion infinie. Pour moi, la prière est telle une porte reliant nos cœurs, à travers laquelle je répands mes bénédictions. Je ravive ton esprit et t'accompagne dans tes pas, aspirant profondément à cette communion entre nous. Viens, laisse-moi pénétrer ton intimité. Parle-moi de tes désirs, de tes tourments, de tes questionnements. Même si je connais déjà tout, j'apprécie que tu choisisses de partager tes pensées avec moi. J'ai observé comment tu as prodigué de l'amour aux autres, offrant généreusement ton temps et ton être. Parfois, on donne de l'énergie sans en recevoir autant en retour. Je comprends à quel point cela peut être douloureux. Tu as expérimenté la trahison, l'incompréhension, le manque de reconnaissance. Cependant, ne pense jamais que ta bonté est passée inaperçue. J'ai scruté chaque action. Je chérirai chaque instant de calme, chaque geste de compassion que tu as semé, et je les cultiverai en une récolte de bénédictions. Les fruits de ces actes ne se montreront peut-être pas tout de suite, mais rien n'est jamais perdu lorsqu'on agit avec amour. Pratique l'humilité en exprimant ton amour sans attente de récompense, mais simplement pour refléter ma nature. En restant constant dans ta bienveillance, tu verras ma faveur s'épanouir dans ta vie. Je te donnerai honneur devant ceux qui ont douté de toi. Avance avec audace, c'est ma volonté. Chaque lever de soleil apporte avec lui des opportunités inédites, ne te laissant pas prisonnier des échecs passés ou des occasions manquées. Les clés des portes du futur sont entre mes mains, prêtes à être tournées au moment propice. Aie foi en moi, même si mon timing ne correspond pas à tes attentes. Pense à Joseph, ce fidèle serviteur trahi, et laisse-toi guider. Malgré ses frères jetés en esclavage puis en prison à tort, et malgré les apparences d'une impasse désespérée, je m'activais en secret, tissant les fils du destin pour le propulser vers une position d'influence où il pourrait sauver de nombreuses vies, y compris la sienne. Je dispose en secret des pièces invisibles pour ton bénéfice. Peut-être te sens-tu captif dans une geôle de désillusion ou privé injustement de tes aspirations. Cependant, sois conscient que rien ne saurait contrecarrer le dessein que j'ai tracé pour toi, tant que tu persistes dans la foi et que tu chemines aux côtés de mon cœur.
Je t'entoure d'un bouclier protecteur. À vérité demeure, même lorsque les pensées évoluent. Alors pourquoi gaspiller ton énergie à t'inquiéter de ceux qui ne te soutiennent pas? Tourne-toi plutôt vers ma voix et les promesses semées dans ton esprit. Fixe tes yeux sur ma fidélité et tu demeureras inébranlable. Tel un roc face aux vagues déchaînées, tu resteras imperturbable. Le vent pourra rugir, mais jamais il ne te brisera. Je saurai métamorphoser ces tempêtes en occasion pour révéler la puissance qui émane de toi. Dans ton existence, j'aspire à ce que tu accordes ton pardon à ceux qui t'ont blessé. Pardonner ne revient pas à justifier leurs actions ou à nier les événements, mais à te libérer de l'amertume qui sinon s'installerait. Lorsque tu choisis de pardonner, tu libères ton âme de tout poison. En accord avec mon cœur de miséricorde, je souhaite te voir évoluer sans être encombré par la rancœur ou la colère. Il est possible que certains ne s'excusent jamais, ni ne comprennent la profondeur de cet acte. Les blessures qu'ils t'ont causées, je te prie de les abandonner, non pas pour eux, mais pour toi. Entretenir la rancœur, c'est comme transporter des cailloux dans tes poches toute la journée. Confie-les-moi, retrouve la légèreté et laisse ton cœur respirer à nouveau. Lorsque ton cœur est captif de rancœur, n'hésite pas à faire appel à moi. Je t'offrirai la force et la bienveillance nécessaires pour libérer cette personne de ton ressentiment. Ainsi, tu ouvriras la porte vers un nouvel horizon de liberté et de bonheur. Chère âme, laisse-moi te confier combien mon amour pour toi va bien au-delà d'un simple sentiment. Il réside au plus profond de mon être. Je t'aime non seulement dans tes moments de vulnérabilité, d'incertitude et de fatigue, mais aussi dans tes instants de bonheur, de rire et de pas hésitants. Mon amour te soutient tel un phare bienveillant dans la nuit, guidant tes pas même lorsque tu trébuches ou t'éloignes. Je serai là, t'attendant pour te ramener vers la sécurité, sans jamais te rejeter pour tes erreurs. Ne te décourage pas si tu progresses lentement dans ton apprentissage. Chaque petit pas vers le développement, la foi et notre relation est une victoire à célébrer. En cas de doute sur mon amour, rappelle-toi le sacrifice que j'ai consenti pour toi. J'ai sacrifié ma vie à travers mon Fils pour t'offrir la liberté et te permettre de sonder les profondeurs de mon cœur. Ce don n'était pas vain, il était entièrement pour toi. Je perçois ton désir ardent de jours plus lumineux, d'une percée vers un avenir radieux. Les ombres de tes peurs assaillent ton esprit. Ô Seigneur, combien de temps encore devrais-je patienter? Cette interrogation résonne en moi. Je t'encourage à tourner ton regard vers moi et à avoir confiance. Je sais exactement quand intervenir. Souvent, tu reçois une préparation. Comme le peuple d'Israël errant dans le désert avant d'atteindre la terre promise, il se peut que ton chemin paraisse interminable. Cependant, c'est durant cette période que je sculpte ta personnalité, renforce ta confiance en moi et élimine de ta vie ce qui est superflu. Anticipe chaque obstacle à venir pour mieux embrasser ton destin. Lorsque le moment sera venu, tu te lanceras dans ta destinée sans heurts, prêt et confiant. C'est une étape de préparation, pas une punition. Tout comme on ne propose pas de la viande crue à un convive, je veille à ce que ma bénédiction soit parfaite. Je façonne mon œuvre avec soin. Pour que ce que tu accueilles soit une vraie bénédiction et non un piège, je veux imprégner ton esprit d'espoir. Si l'angoisse du lendemain te guette, rappelle-toi que je suis déjà présent. Je suis l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Je perçois le temps à ma manière, différente de la tienne. Ce qui te semble impossible est pour moi d'une simplicité déconcertante. Ce qui peut sembler retardé à tes yeux est en réalité parfaitement synchronisé dans mon dessein divin. Tu es mon enfant, sous ma protection, et jamais je ne t'abandonnerai au chaos sans te guider. Même si tu fais face à des difficultés, je te promets qu'elles ne te briseront pas. Parcours ces sentiers, laisse-toi guider par ma lumière. Confie-moi tes doutes et tes peurs. Repose-toi sereinement, car je trace la route devant toi, nivelant les obstacles qui se dressent. Quand le découragement t'envahit, quand l'incertitude te submerge, viens à moi sans hésiter. Déverse ton fardeau et trouve en moi la force nécessaire pour avancer. Révèle-moi tes incertitudes, tes tourments, cette sensation de ne pas être à la hauteur qui t'habite. Plutôt que de réprimer tes questionnements, je les accueille sans jugement. Laisse-moi entendre tes hurlements authentiques.
car il vaut mieux les exprimer que de les enfouir au risque de te laisser dévorer de l'intérieur. Laisse l'amertume de tes larmes s'écouler si besoin, tel un enfant trouvant refuge dans les bras d'un parent. Tu découvriras en moi un sanctuaire où mon esprit apaise le tien, berce ton cœur et te rappelle combien tu es précieux à mes yeux. Je refuse que tu endures seul. Toujours enveloppé dans un voile de condamnation ou de honte, la croix illustre les actions que j'ai entreprises pour anéantir la force du péché dans ta vie. Avance dans cette vérité, mon cher. Laisse le pardon sculpter ta identité, pas la condamnation. Je t'invite à te rebeller avec force contre l'ennemi de ton âme, celui qui chuchote que tu es trop abîmé pour être réparé, trop pécheur pour te rapprocher de moi. Repousse ces voix de culpabilité. Souviens-toi que je suis là pour toi. Ayant racheté ta vie pour en faire ma propriété, j'ai revêtu ton être d'une armure spirituelle. Par mon nom, je te confère le pouvoir de lutter contre les forces obscures, de repousser les pensées toxiques et d'affirmer ta liberté. Aie le courage de David affrontant Goliath. Même s'il semblait minuscule à côté du géant, il avait conscience que sa puissance était supérieure. Tu pourrais bien rencontrer des obstacles de taille colossale, mais sois assuré qu'ils ne peuvent rivaliser avec ma force, l'ennemi. Lorsque tu te tiens avec fermeté dans la foi, fais trembler tes doutes car tu rappelles à l'univers ma victoire. Tiens-toi inébranlable et continue à proclamer ma vérité sur ta vie, ta demeure, ta famille et ton destin. J'attends avec joie de voir ta foi s'élever. Chaque fois que tu décides de croire en mes paroles plutôt qu'en tes peurs, ta foi se fortifie, tel un muscle qui se renforce à travers l'effort. Ne te laisse pas abattre si par moments elle semble chancelante, car même la plus infime étincelle de foi a le pouvoir de déplacer des montagnes, car c'est en moi que cette force réside. Observe. Comment une infime graine peut-elle, avec le temps, fissurer le béton? Ta foi, si modeste soit-elle, te semble-t-elle puissante entre mes mains? Nourris-la de mes paroles, protège-la des influences nocives, et tu la verras se transformer en une confiance inébranlable que jamais je ne briserai. En toi, j'ai déposé une collection unique de talents et de passions, soigneusement assemblée pour une raison bien précise. Tu n'es pas le fruit du hasard, mais plutôt destiné à accomplir quelque chose d'exceptionnel, d'une manière qui t'est propre. Ne cache pas les dons qui te sont offerts, laisse-les briller au grand jour. Que ta voix résonne avec allégresse, que ton savoir se partage avec éclat et bienveillance, que tes encouragements fleurissent à chaque instant. Accorde ta force à autrui, manifeste largement ta miséricorde. Chaque acte de générosité trouve sa juste place dans mon royaume. J'aspire à ce que tu utilises les dons que je t'ai confiés pour répandre des bénédictions et me glorifier. Viens à moi dans l'adoration, non pas envers un souverain distant, mais envers un Père aimant. Laisse ton cœur s'ouvrir, que ce soit dans l'intimité de ta chambre, au cœur de l'agitation quotidienne ou parmi d'autres âmes croyantes. Le culte va bien au-delà des murs d'un édifice ou des rituels. Il incarne la gratitude et le respect que tu portes en toi. Lorsque tu laisses échapper un cri ou que tu t'inclines humblement, tu me convies à intensifier ma présence dans ta vie. Dans ce moment d'adoration intime, les blessures se referment, les soucis s'apaisent et ton esprit s'illumine. C'est là que je chuchote à ton âme. Écoute les vérités qui te portent vers le haut et t'orientent. Par moments, je t'observe te mesurer aux autres, mon enfant, mais ne te laisse pas piéger par cela. Je t'ai créé, unique, sans pareil. Tu n'as pas besoin d'imiter qui que ce soit pour que ma joie en toi soit complète. La comparaison vole ta singularité. La joie et le découragement dansent peut-être ensemble dans ton esprit lorsque tu observes les succès des autres, te demandant pourquoi cela ne t'arrive pas. Mais rappelle-toi, ton parcours est unique. J'ai réservé pour toi un instant précis et une saison pour chaque événement, plutôt que de comparer. Plutôt que de nourrir la jalousie envers les autres, réjouis-toi avec eux, apprends d'eux et garde ton regard fixé sur le chemin particulier que j'ai tracé pour toi. Embrasse l'identité unique que je t'ai donnée. Je te parle de multiples façons à travers ma création. Les mots dansent au rythme de ma pensée, tissés par les circonstances et parfois même chuchotés par des esprits éclairés. Comme un berger appelant son troupeau, je reste attentif, car les brebis qui reconnaissent sa voix le suivent sans hésiter.
Entends ma voix se frayer un chemin à travers le tumulte du monde. Mes mots danseront toujours au rythme de l'amour, de la vérité et de la grâce. Ils seront le souffle de vie, non de mort, la promesse de paix, non de désespoir. En restant près de moi, tu te laisseras de plus en plus envoûter par la subtile emprise de mon esprit. Je saisis à quel point les tourments de l'existence peuvent parfois semer le doute en toi, sur ta propre valeur ou sur ma loyauté. Peut-être que tes finances flanchent, que ta santé chancelle, ou que si tes liens se distendent, sache que je suis le pourvoyeur divin. Tout comme j'ai nourri des corbeaux et multiplié pains et poissons pour rassasier la foule affamée, je suis capable de répondre à tes besoins de manière surprenante et inventive. Tu n'es pas oublié, je le sais. Je suis capable de révéler des opportunités insoupçonnées pour chacun de tes besoins. Ne mesure pas mon affection envers toi en fonction de tes conditions actuelles, mais en considérant la croix et le tombeau vide, symbole de jusqu'où je suis prêt à aller pour toi. J'encourage ton courage. Il peut arriver que tu aies besoin de t'accrocher à mes paroles avec détermination, même si cela va à l'encontre de l'opinion générale ou du chemin le plus facile. Le courage ne réside pas dans l'absence de peur, mais dans le fait d'avancer malgré la crainte, en plaçant ta confiance en moi plutôt que dans ta capacité à tout contrôler. Souviens-toi de mon fidèle Daniel, prêt à affronter les lions plutôt que de renier sa foi. Sa bravoure fut récompensée, et j'ai fermé les mâchoires de ces féroces prédateurs. Dans ton existence, tu rencontreras également des lions, sous la forme de menaces et de critiques. En ces temps d'épreuve, crois en ma capacité à les surmonter. Ta mission est de rester solide dans ton soutien envers moi, de t'appuyer sur la vérité et de laisser l'amour guider ton cœur. Je travaille en silence, au plus profond de ton être. Même si tu ne les perçois pas encore, il se peut que des êtres chers, qu'ils soient de ta famille ou des amis éloignés, soient pris au piège de mauvaises habitudes ou demeurent insensibles aux vérités spirituelles. Ne cesse pas de prier pour eux, car mon esprit a le pouvoir d'atteindre les cœurs. À chaque moment, je porte en moi la certitude, la sérénité et le changement d'une manière qui va au-delà de ta compréhension. Je persiste à semer les graines de la bienveillance, à refléter ma nature et à plaider en leur faveur. Même si cela demande du temps, aucune prière n'est vaine, elle s'élève. Face à toi, je t'invite à contempler le récit de ta vie, les chemins arpentés, les combats menés, les enseignements glanés. Observe ces empreintes de mon passage tout au long de ton parcours et tu réaliseras que dans ces instants où tu te sentais seul, j'étais là. Dans le silence de mon labeur, j'ai veillé sur toi lorsque tu te sentais fragile. J'ai repoussé un péril plus grand alors que tu te pensais désarmé. Là où tu n'entrevois plus d'issue, j'ai insufflé des perspectives inattendues. Ce n'est point le fruit du hasard, mais ma main qui harmonise chaque élément pour ton bien-être. Chaque page de ton existence se superpose, telle une symphonie. Dans le récit précédent, où la rédemption se mêle à la croissance et à l'espoir renaissant, je suis le maître à penser de ta croyance. Je me réjouis à l'idée de coucher sur le papier ces rebondissements empreints de grâce et de miséricorde. Laisse-moi donc m'adresser aux rêves qui sommeillent en ton cœur, ceux que tu n'oses partager qu'avec quelques élus. C'est moi qui ai semé en toi ces rêves qui peuvent parfois sembler trop grands ou trop audacieux. Tous les grands désirs ne proviennent pas de moi, mais si tu sens que cet élan profond et persistant est en harmonie avec ma volonté et qu'il soutient les autres, n'hésite pas. Affronter les défis est inévitable, mais je te fournirai les outils si c'est réellement la voie que tu choisis. Avance avec confiance et je t'accompagnerai pas à pas, ouvrant des portes et mettant à ta disposition les ressources dont tu as besoin. N'oublie pas que je ne t'ai pas donné un esprit de peur, mais de courage. N'oublie pas, parmi la puissance de l'amour et de la sagesse, de t'accorder des moments de repos. Ton emploi du temps débordant te pousse parfois à enchaîner les tâches sans relâche, te laissant submerger. Pourtant, c'est avec cette même intensité que je t'ai façonné. Pour recharger mes batteries, j'ai pris exemple sur le Tout-Puissant, qui a pris une pause le 7e jour après avoir créé le monde. Le repos est bien plus qu'une simple pause, c'est un acte de foi, une manière de déclarer que je crois en ma capacité à gérer tes soucis, pendant que tu te régénères et te reposes physiquement. En prenant une pause dans le tourbillon de tes occupations, ou en te plongeant spirituellement dans des instants paisibles en ma compagnie, je souhaite que tu explores ce cycle de grâce. Agir au moment opportun, puis te reposer pour retrouver ta vigueur dans mes bras. Dans ce repos,
tu trouveras la clarté nécessaire pour avancer. Laisse-moi t'inviter à emprunter la route de l'avenir avec un nouvel élan, en écoutant la mélodie de ma vision. Plutôt que de te concentrer sur ce qui te manque ou sur les critiques négatives des autres, permets-moi de te chuchoter des mots doux, bien-aimés, précieux, choisis, en transformant l'ennemi en allié. S'évertue à tordre ta vision, laissant entendre que tu es trop usé, trop pécheur pour que je puisse t'utiliser. Pourtant, la vérité est bien différente. Je fais éclore la beauté des cendres, j'écris de nouveaux départs là où chacun voit une fin. Je redonne vie à ceux qui semblent perdus. Les moribonds embrassent avec joie leur rôle d'enfant chéri, porteur d'une lueur puissante capable de dissiper les ombres les plus sombres. Plus tu t'identifies à cette mission, plus tu progresses sereinement sur le chemin que j'ai tracé pour toi. Laisse-moi te partager une pensée sur les relations. Aime les autres avec la même intensité que je t'ai aimé, même lorsque leur comportement te met à l'épreuve. Offre-leur la bienveillance et la compréhension, car tu ne connais pas les batailles intérieures qu'ils affrontent. Que ta demeure devienne un havre de paix, un sanctuaire où la bienveillance guide les mots, où la construction prévaut sur la destruction, où chaque interaction est empreinte de grâce, cultivant patience et empathie envers tes proches. En cas de conflit, privilégie la résolution pacifique. Pour renouer sans laisser la colère consumer ton cœur, sois rapide à accorder le pardon et prompt à prêter l'oreille. Demande-moi de la sagesse lors des malentendus, je te la donnerai en abondance. Mon souhait est de voir les familles unies par l'amour, les amitiés. Pour ceux qui affûtent leur foi et pour les communautés devenant des phares d'espérance, si tu te retrouves en pleine tempête relationnelle, si d'anciennes blessures ou des trahisons ont érigé des murs entre toi et autrui, sache que je suis là pour restaurer ce qui est brisé. Il se peut que tu doives emprunter un chemin de vulnérabilité, d'honnêteté et de repentance, mais sache que ma grâce est suffisante. Ne te laisse pas submerger par le désespoir. Tu n'es pas condamné à demeurer éternellement dans la division ou la souffrance émotionnelle. Je suis capable de transformer même les circonstances les plus difficiles. Les cicatrices du passé, témoins d'une tentative de réconciliation, font souffrir mon cœur. Il aspire à voir les familles guéries et les amitiés restaurées. Ce processus demandera du temps, mais je serai là à tes côtés à chaque étape. Si tu as besoin de conseils éclairés, n'hésite pas à demander. Pour être mon compagnon dans la contemplation de mes créations, qui transforment la douleur en beauté, je t'invite à réfléchir sur la générosité. Un cœur confiant sait qu'il peut partager sans retenue, sans craindre le manque, offrant aux autres dans le besoin. Soutenir ceux qui traversent des épreuves et le faire avec un sourire radieux, c'est moi qui pourvois aux besoins. N'aie aucune crainte de manquer lorsque tu agis par compassion. Je te promets que tu ne pourras jamais me surpasser en générosité. Plus tu donnes, parfois, plus tu reçois. Je m'assurerai que tu ne manques de rien, car la générosité est le reflet de qui je suis. J'ai toujours offert avec profusion la vie, l'amour, le pardon et un héritage éternel. En embrassant la générosité, ton cœur s'agrandit, ton regard s'élève et le monde s'illumine. La confiance en toi est la clé. J'observe les pensées qui te tourmentent, surtout dans le calme de la nuit, lorsque tu remets en question ton objectif, ton chemin, ta capacité à vaincre les défis. Laisse-moi te réconforter une fois de plus. Dès ta conception, j'avais déjà tracé les contours de ton existence. J'ai insufflé en toi la force de surmonter les obstacles, de cultiver ta foi et d'apporter une contribution précieuse à ce monde. Il est tentant de se perdre dans le quotidien et d'oublier ta destinée, mais sois assuré que mes desseins perdurent. Même si les chemins sinueux ou les contretemps jalonnent notre route, je demeure prêt à te guider vers le lieu que j'ai soigneusement préparé pour toi. Avance avec confiance, baigné par ma parole et éclairé par mon esprit. Il est essentiel que tu comprennes que mes bénédictions se dévoilent souvent graduellement, comme les saisons qui se succèdent. Petite lueur d'incertitude éclairant ton chemin. Bientôt de prodigieux miracles surgiront, ouvrant davantage de portes et amplifiant ta perception de ma présence. C'est un peu comme gravir une montagne. À chaque effort, la vue s'élargit. Ne cherche pas à t'élever brusquement, laisse les paysages évoluer lentement. Fais confiance à ce processus, célèbre chaque petite victoire en cours de route.
Exprime ta gratitude pour chaque signe de croissance et pour chaque prière exaucée. La reconnaissance nourrit ton cœur. En ouvrant grand les portes de ton être, tu permets à une abondance de bénédictions de s'installer confortablement. Là, dans ce coin de ton âme qui se sent parfois seule et mal comprise, tu as l'impression que tes tourments demeurent invisibles aux yeux du monde. Peut-être dissimules-tu tes sentiments, persuadé que nul ne saurait les appréhender. Pourtant, en moi se dessine un tableau bien différent. Je discerne chacune de tes larmes dissimulées derrière ce sourire factice. Je dévoile l'angoisse qui se cache sous ta bravoure feinte. Non seulement j'observe, mais je saisis. J'ai sculpté tes émotions, influencé ta vision des choses. Je possède une connaissance de toi plus profonde que la tienne. Alors que d'autres restent aveugles à la véritable intensité de ta douleur ou de tes tourments. Ne laisse pas tes rêves s'envoler, garde courage et continue de me dévoiler ton cœur. J'aime pouvoir te soutenir, te réconforter et te prouver que pour moi, tu es entièrement compris et profondément aimé. Lorsque tu te retrouves perdu, hésitant sur le chemin de la vie, n'hésite pas à me questionner. Mes conseils se répandent tels des gouttes de pluie bienveillantes, prêts à t'abreuver de sagesse. Parfois, mes réponses surgiront comme l'éclair, éclairant ton esprit instantanément. D'autres fois, je te laisserai cheminer seul, car c'est en avançant que tu trouveras ta voie. À mesure que tu apprends à me faire confiance, tu verras ton discernement croître progressivement. Je serai toujours là pour toi, telle une lampe à tes pieds, éclairant ton chemin. En m'impliquant dans tes décisions, tu découvriras une paix qui va au-delà de toute logique. Il se pourrait même que ma guidance te conduise vers des horizons insoupçonnés. Explore de nouveaux horizons, garde à l'esprit des perspectives insoupçonnées. Les pensées sombres peuvent devenir un château fort si tu t'y attardes trop longtemps. Au lieu de laisser le doute, la rancœur, la peur et l'insécurité s'installer, nourris-toi de mes promesses, des récits de foi et de mes vérités. Le monde, éternellement, lance vers toi une pluie de messages empreints de désespoir ou de cynisme. Cependant, je te lance un appel vibrant à protéger ton cœur et ton esprit. Médite sur mes paroles afin de demeurer inébranlable, tel un arbre enraciné au bord d'une eau vive, dont les feuilles ne se fanent point et qui porte des fruits en abondance. En toute saison, même lorsque l'aridité règne autour de toi, je resterai ton oasis. Tu fleuriras si tu t'enracines en moi. N'oublie pas que les prodiges persistent encore aujourd'hui. Ils n'ont pas fui avec les époques révolues. Je demeure inchangé, hier comme aujourd'hui, comme pour l'éternité. Je suis le guérisseur des maux, le redonneur de vue aux yeux éteints, le réparateur des cœurs en peine et le calme des tempêtes déchaînées. Quand ta prière me cherche avec conviction, prépare-toi à voir mes miracles se déployer. Mes réponses peuvent surprendre, mais n'oublie jamais ma puissance. Malgré mon absence de contrôle sur la situation, ne laisse pas la déception d'une réponse tardive entamer ta confiance en ma capacité à réaliser des miracles. Crois en mon action à un niveau supérieur à ce que tu peux imaginer, en train de préparer quelque chose d'extraordinaire. À l'heure propice pour dévoiler ma grandeur, je me tiens en tant que gardien à tes côtés. L'adversité cherchera à semer la terreur dans ton esprit à travers maintes épreuves, mais n'oublie pas ma promesse. Aucune arme ne pourra. Peu importe la tempête qui se lève contre toi, tiens bon dans cette certitude. Même si des mots blessants te sont adressés, même si le diagnostic médical est sombre, même si les soucis financiers s'accumulent, proclame avec assurance que je suis ton abri, ton refuge. Je serai ton rempart contre les forces malveillantes, prêt à panser les blessures de ton âme et à rétablir l'équité si l'injustice te frappe. N'abandonne jamais à la désolation. Garde en mémoire les paroles de mon fils. Dans ce monde, vous connaîtrez des épreuves, mais gardez courage. Bravo, j'ai triomphé du monde, et ce succès est une part de ton héritage. Maintenant, laisse-moi t'entretenir de la période qui s'annonce pour toi. C'est une saison de croissance, où tu percevras plus distinctement ma main à l'œuvre, où tu identifieras les opportunités qui se présentent à toi. Peut-être ressens-tu déjà en toi. Si quelque chose de nouveau se profile à l'horizon, accueille-le avec enthousiasme. Ne crains pas de t'aventurer en dehors de ta zone de confort. Trop souvent, la peur de l'inconnu peut te paralyser et t'empêcher d'évoluer. Sache que j'ai déjà tout préparé pour chaque étape à venir.
Je te donne des personnes pour t'assister, des défis pour te faire grandir et une inspiration renouvelée pour accomplir ce que je te confie. Avance dans cette période avec allégresse et confiance, car c'est moi, le Seigneur, qui veille sur toi, autour de tes émotions pour éviter la souffrance. Cependant, garde à l'esprit que ces remparts peuvent aussi. Laisse-moi être ton bouclier dans la quête du véritable amour et de la communion authentique, tout en conservant un cœur généreux, prêt à offrir et à recevoir tendresse. Demande-moi conseil pour distinguer ceux dignes de ta confiance, mais ne laisse pas la méfiance t'isoler au point de refuser le don et la compassion. J'ai été conçu pour embrasser ma vulnérabilité de manière saine, afin de partager et offrir de l'amour. Il est vrai que nous pouvons être blessés en nous ouvrant aux autres, mais sous la direction de mon esprit, nous tissons des liens profonds et authentiques. Je tiens également à souligner cet aspect. Dans mon royaume, les grandes réalisations t'attendent, mais n'oublie pas que la clé de la réussite réside dans la modestie et la volonté d'apprendre. Ne cherche pas le pouvoir ou la célébrité pour leur propre bien, mais plutôt l'opportunité de servir. Lorsque je pense à mon fils qui s'est humilié jusqu'à la croix pour sauver tant de personnes, je considère que la véritable grandeur réside dans la profondeur de ton amour et de ton dévouement envers les autres. Si je te confie une position d'influence, n'oublie pas que c'est pour ma gloire, pas la tienne. Tu exploites l'espace que je t'accorde pour illuminer ma générosité, élever autrui et refléter mon humilité. Je suis conscient de tes nuits blanches, où tu te questionnes sur la grandeur de tes rêves et la complexité de tes problèmes. Si tes erreurs sont si profondes qu'elles semblent irréparables, laisse-moi te le rappeler. Je suis celui qui a divisé la mer Rouge, fait jaillir l'eau d'un rocher dans le désert et fait tomber des murailles au son de la louange. Ta situation n'est pas insurmontable. Grâce à ma puissance, j'ai ramené à la vie les défunts, aussi bien dans leur chair que dans leur esprit. Je suis capable de ranimer tes aspirations éteintes, de revitaliser un corps épuisé, de restaurer des liens familiaux brisés, d'apporter du réconfort à une âme tourmentée. Si tu oses me faire confiance, tu découvriras qu'aucun obstacle n'est insurmontable. Aucun détail n'est trop minuscule ni trop imposant pour capter mon attention. Je t'encourage à répandre la bienveillance partout où tu vas, à ce que tes paroles soient empreintes de grâce et à être attentif aux opportunités de manifester mon amour de manière tangible, que ce soit par un geste réconfortant envers ceux qui pleurent, un repas partagé ou autre chose encore. Pour un voisin dans la détresse, une supplication sincère. Pour un ami en peine, ces gestes peuvent sembler modestes, mais ils ont un poids immense dans mon univers. De simples graines de compassion peuvent germer en une moisson de renouveau. Tu ne soupçonnes pas toujours la portée d'une seule bonne action. Je souhaite inspirer de l'espoir chez autrui, le pousser à réévaluer ses décisions ou le motiver à se tourner vers moi. N'oublie pas que ton témoignage a de la valeur, alors n'hésite pas à partager les réalisations que j'ai suscitées en toi. Dans la vie, il existe des âmes qui requièrent mon écho pour saisir ma présence active en ce jour. Partage le moment où j'ai illuminé une nuit obscure, répondant à ta supplication alors que tu errais dans l'égarement. Que ce récit soit modeste ou grandiloquent, il importe. La grandeur réside dans son pouvoir immense à me désigner, à démontrer ma capacité à métamorphoser les cœurs et à raviver l'espoir. Il est indéniable que par moments, le chemin spirituel peut sembler être une montagne russe, oscillant entre une foi inébranlable un jour et, selon elle, un pas chancelant. Alors que tu te tiens debout avec assurance, la foi vacille dans la peur. N'oublie pas que la croissance ne suit que rarement une trajectoire linéaire. L'essentiel est de toujours revenir vers moi. Regarde Pierre, marchant sur les eaux à ma demande, puis il s'est laissé sombrer, dérobant son regard au mien, puis a lancé un appel à l'aide que j'ai promptement secouru. Si jamais tu sens que tu t'enfonces, n'hésite pas à me contacter, je te ramènerai à bon port. Laisse-moi t'apaiser quant à l'avenir, il repose entre mes mains, donc tu n'as pas à t'inquiéter, même si le monde est en ébullition. Mon royaume reste immuable. Les situations peuvent évoluer brusquement, mais ma nature demeure constante. Repose-toi dans l'assurance que ma souveraineté enveloppe toute l'histoire de l'humanité. À chaque instant de ton existence, tu pourrais te sentir perturbé par le tumulte qui t'entoure. Cependant, rappelle-toi que je suis le divin souverain qui a apaisé la tempête d'un simple mot. Reste en harmonie avec moi.
et tu progresseras dans ce monde avec une sérénité qui dépasse toute compréhension. Si jamais tu te demandes si ma patience envers toi a des limites, sache que c'est un leurre. Ma patience dépasse infiniment ce que l'homme peut concevoir. Je perçois tes tentatives, tes erreurs, tes questionnements. Ma grâce est suffisante et ma puissance se révèle dans ta vulnérabilité. Je serai ton soutien lorsque tes jambes flancheront. Je serai tes yeux dans la brume. Je prêterai ma voix à tes silences. Ne sous-estime pas l'intensité de mon dévouement envers toi. Je te pousse vers un chemin droit, mais je saisis la vulnérabilité du cœur humain. C'est pourquoi j'ai offert mon âme pour demeurer en toi. Accorder la force intérieure ne se résume pas à une simple amélioration personnelle, mais à une métamorphose façonnée par ma présence. N'oublie pas que tu n'avances pas en solitaire. Je t'ai inséré au sein d'une communauté de croyants, même si tu es encore en quête. Il est vital de cultiver une communion où l'entraide et la célébration des réussites de chacun sont au cœur, où l'amour est sincère. Soutenez les plus vulnérables, réjouissez-vous avec ceux qui sont dans la joie et partagez leur peine. Dans les larmes partagées, dans ces petits groupes réunis en mon nom, ma présence est là. Ne t'éloigne pas de la fraternité de la foi, cherche l'harmonie et manifeste l'amour qui me représente. En cette communion, tu découvriras non seulement protection et sagesse, mais aussi le soutien dont tu as besoin. Poursuis ton chemin pendant que je répands mon esprit sur toi, réveillant les talents que j'ai déposés en toi. Certains sont destinés à la prophétie, d'autres à la guérison, et d'autres encore à l'hospitalité, à l'administration ou à l'enseignement. Accueille ce que j'ai déposé en toi, laisse mon esprit agir à travers toi. Non pas pour te glorifier toi-même, mais pour élever les autres. Tu es tel un canal de ma puissance et de mon amour. Plus tu ouvres grand ton cœur, plus tu me laisses agir pleinement. Plus tu te laisses guider par une profonde humilité et une motivation nourrie d'amour, plus je te réserverai des bénédictions d'une ampleur encore plus grande. Je suis conscient que tu fais parfois face à tes propres pensées, doutant de ta capacité à briser certaines habitudes ou schémas négatifs. Laisse-moi t'aider dans ce cheminement. Laisse-moi te révéler que la liberté n'est pas qu'un rêve lointain. Mon esprit a le pouvoir de briser chaque chaîne qui t'entrave. La victoire peut surgir non seulement à travers la prière, mais aussi grâce à un soutien fraternel et une compréhension plus profonde de ma parole. Plus tu te concentres sur moi, plus je te guiderai sur le chemin de la liberté. Chemin qui se dénoue à chaque pas. Je souhaite te voir progresser sans obstacle, affranchi de toute gêne ou dépendance. Lorsque la tentation surgit, appelle mon nom. Si tu trébuches, ne te tais pas dans la culpabilité. Cours vers moi, car je suis là. Ô divin dispensateur de grâce, quelle allégresse m'envahit lorsque, d'un cœur pur, tu daignes m'honorer, que ce soit à travers une humble prière de gratitude, un cantique vibrant d'ardeur ou une contemplation silencieuse de ma bienveillance. Ta louange transcende toute attente, elle est bien plus qu'une simple reconnaissance. La cérémonie agit tel un phare, recentrant ton esprit sur mon être, éclipsant le tumulte du monde pour illuminer ma présence. En me rendant hommage, même dans les moments de douleur, tu proclames que ma bonté triomphe de ta souffrance, que ma force, ta faiblesse, bien que présente, ne saurait éclipser ma force qui mérite d'être célébrée en toutes circonstances. Cette attitude de reconnaissance réveille ma puissance et c'est avec vigueur que je viens à ton secours. N'oublie jamais que tu es précieux. Pour ceux qui t'entourent, laisse ta vie refléter ma grâce, même sans que tu t'en rendes compte. Démontre-leur que tu vis ce que tu proclames, que tes actions soient en harmonie avec l'amour dont tu parles avoir expérimenté en moi. Pardonne à celui qui protège celui qui ne peut se protéger. Embrasse la vérité avec bienveillance, reste fidèle même quand l'abandon semble plus simple. Ces preuves d'intégrité tissent un récit puissant qui guide les autres. Si jamais tu trébuches, aie la modestie de l'admettre. Cette humble reconnaissance témoigne de mon œuvre de métamorphose en toi. Lorsque tu te sens perdu, souviens-toi que je suis ton guide, prêt à délaisser les 99 brebis pour partir à ta recherche. Celle qui s'est égarée, aucun abîme n'est abyssal, aucune nuit n'est trop sombre, aucune faute n'est trop lourde pour m'éloigner de toi. Par moments, tu crois t'être trop éloigné, mais mon amour ne connaît pas de limite. Il te suffit de crier mon nom, même dans le tumulte.
À voix feutrée, je viendrai à toi, te soulevant avec délicatesse pour te ramener en toute sécurité. Je grave mon nom dans ton cœur, te rappelant que tu es mien. Chacune de mes actions dans ta vie est motivée par ton bien-être, même si tu ne le réalises pas. Ne te méprends pas sur l'instant. Parfois, je sculpte les branches pour que tu puisses récolter davantage de fruits. La taille peut être douloureuse, mais elle élimine ce qui te retient. De temps en temps, je te laisse affronter des épreuves pour fortifier ta foi. Pour étendre ta compassion, je contemple l'avenir et sculpte en toi un caractère qui défiera les assauts du temps. Alors, garde espoir si tu te trouves dans une phase difficile, car bientôt, une nouvelle floraison se profile et la récolte sera abondante. Je t'ai inséré dans une fresque plus vaste, un tableau qui traverse de nombreuses générations. Ta vie s'intègre dans une immense toile que je tisse de mes mains, mêlant les fils de tes expériences, de tes talents, de tes rencontres et de tes destins. Les douleurs se mêlent aux souffrances de nombreux autres, formant ensemble un motif qui proclame « Ma gloire dans ce monde ». Même si tu ne peux pas encore contempler l'œuvre achevée, aie la certitude que chacune de tes actions compte. Que ce soit un pas de foi, une prière ou un geste d'amour, chacune de ces actions agit comme un fil lumineux dans le grand dessein de ma création. Un jour, tu pourras contempler l'ensemble et t'émerveiller de la perfection avec laquelle j'ai tout orchestré pour toi. Je m'engage à honorer mes promesses en les transformant en réalité palpable, des piliers solides qui ont soutenu mon peuple à travers les âges. Je te promets d'être à tes côtés en tout temps, de t'offrir du répit, de lutter pour toi sans relâche. Laisse mon esprit t'emplir, te bénir et faire de toi une source de bénédiction pour autrui. Écoute tes prières, guide-toi avec sagesse. Ces promesses forment ton héritage. Quand le doute s'insinue, proclame-les à voix haute, laisse-les habiter ton esprit et ton cœur. Elles sont les piliers qui te soutiennent dans la tourmente, les lueurs dans l'obscurité, ton espoir qui perce le désespoir. En te reposant sur ces engagements, tu deviens immuable, solide et audacieux. Je t'encourage à rester reconnaissant, car la gratitude est une clé qui ouvre de nombreuses portes. En refermant les portes, tu choisis de ne pas te focaliser sur ce qui te fait défaut, mais plutôt de prendre conscience de ce que tu possèdes déjà. Tu te remémores ma loyauté d'autrefois, puis puises du courage pour l'avenir. Tu commences à discerner les bénédictions dissimulées tout autour de toi. Ton esprit s'élève et s'épanouit. Tu te rapproches de celui qui sait tirer le meilleur de chaque situation, même quand les temps sont durs. Tu peux toujours trouver des raisons de gratitude, car je travaille en coulisses pour ton bien-être. N'oublie jamais le pouvoir transformateur d'un cœur reconnaissant. Il peut métamorphoser ton attitude et tes relations. Je te rappelle, dans ta vie de prière, l'importance de faire preuve de patience envers toi-même. La croissance, la maturité spirituelle, la guérison, la restauration ne se réalisent pas instantanément. Il s'agit d'un cheminement, d'un processus qui demande du temps. Accorde-toi de la bienveillance à chaque étape. Je ne recherche pas la perfection immédiate. Ce qui m'importe, c'est une détermination constante, une volonté de progresser malgré les échecs. N'hésite pas à revenir vers moi pour des conseils et surtout, accorde-toi la même indulgence que celle que je te témoigne. Laisse la bienveillance que je t'accorde envelopper chaque parcelle de ton être, libérant ainsi ton esprit des attentes démesurées et de l'autocritique. Chaque jour, tu te rapproches un peu plus de l'accomplissement de ton destin. Sur toi, je répands une onction fraîche et puissante, caressant tes joues pour te rapprocher de moi. Reçois-la avec foi, car elle te donnera la capacité d'accomplir les œuvres que j'ai préparées. Cette onction apportera la guérison à ton corps et à ton esprit. Laisse ton âme réparer les liens, ouvrir tes yeux intérieurs pour contempler la vision de mon dessein. Elle t'insufflera le courage de prononcer des paroles d'espoir à ceux qui en ont besoin. Accueille-la et guide-la avec sagesse, sans la sous-estimer. Je possède le talent de te fournir les outils nécessaires pour affronter les défis à venir. J'aperçois des rêves endormis depuis longtemps, recouverts de poussière. Tu te demandes s'ils pourront un jour renaître. Laisse-moi les réveiller avec la force de mon esprit. Aucun délai ne pourra étouffer les rêves qui correspondent à ma volonté. Je recommence à prier pour eux, en exprimant ma gratitude anticipée pour leur réalisation. Je demeure vigilant face aux opportunités nouvelles, prêt à quitter le territoire du familier pour explorer l'inconnu. Je serai ton guide, ma présence à tes côtés.
Je serai là pour t'épauler, même si certains rêves ne cadrent pas avec mes projets. Je saurai les troquer pour des plus prometteurs. Aie foi en moi, car mon regard va bien au-delà de l'horizon que tu distingues. Permets-moi de te réaffirmer que je ne suis ni distant, ni passif. J'écoute attentivement chacune de tes prières. Je suis le témoin de chacune de tes batailles. Je célèbre avec toi tes triomphes. Tu peux me solliciter à tout instant. Je demeure éveillé, vigilant, toujours là pour toi. Tu es ma priorité, l'éclat de mes yeux, et je veille sur toi. Sache que lorsque je te corrige, c'est par affection que je façonne en toi ce que je vois. Lorsque je t'apaise dans tes rêves, c'est avec la douceur d'un père veillant sur son enfant. Jamais je n'ai de doute quant à mon engagement total envers toi, gravé dans mon cœur. Je prends plaisir à t'étonner avec ma générosité. Ne me confine pas dans les frontières de l'ordinaire. Prépare-toi à l'inattendu et laisse-toi surprendre. Je trouve une joie immense lorsque je déploie une action si extraordinaire qu'elle défie toute logique, et ce, en n'utilisant qu'un simple acte d'obéissance. Je possède le don miraculeux de métamorphoser la plus modeste des offrandes en un festin somptueux. Alimenter des foules maintient ton esprit alerte pour les percevoir. Il arrive parfois que des mots inconnus répondent à tes prières de la veille, comme une libération inattendue. La soudaine libération d'une contrainte qui t'oppressait, tel un passage vers la liberté ouvert devant toi. N'aurais-tu jamais pensé à laisser ton esprit se délecter de bonheur en reconnaissant ces instants? Les bénédictions inattendues sont comme des empreintes digitales de mon influence dans ta vie. N'oublie pas que ta marche de foi illumine bien au-delà de toi, jusqu'à tes enfants. Les jeunes marmots de ton quartier, tes complices, scrutent avec attention ta façon de surmonter les défis et de célébrer tes victoires. Peux-tu décrire mes succès de manière à devenir l'étincelle qui les illumine? Les encourager à me faire confiance à leur tour, voilà une invitation pleine de promesses. La noblesse demeure inébranlable, car ta foi ne se limite pas à toi seul. C'est également un héritage que tu laisses bien après ton départ. Les graines de ta foi germeront et s'épanouiront. Chez d'autres, même une fois que tu auras atteint la félicité éternelle en leur compagnie. Te questionner sur la nature égoïste de tes prières pour tes propres besoins? Sache que je trouve un réel plaisir à cela. Puis-je être le messager de tes désirs les plus intimes et plaider en faveur des autres? N'oublie pas de solliciter mon aide pour guider ta propre existence en partageant tes désirs. Ainsi tu progresses. Tu comprends que chaque succès découle de ma grâce, que tu saisis humblement et en toute dépendance. Accorde-moi non seulement tes efforts, mais aussi ta bienveillance, cher enfant. Poursuis dans cette voie, je t'en prie. Évoquons ta santé flamboyante, tes rêves étincelants, tes finances florissantes, ton moral au zénith et tes relations épanouies. Les liens qui nous unissent sont si précieux. Je me préoccupe de chaque infime détail de ta vie. Nul n'a oublié le récit émouvant du retour du fils prodigue. Son père, lourdement chargé de culpabilité et de honte, s'est précipité à sa rencontre, revêtu de ses remords comme d'une armure. Il portait le manteau le plus élégant et avait organisé une fête en son honneur, offrant ainsi mon cœur sur un plateau. Peu importe la distance parcourue, quiconque revient vers moi est toujours le bienvenu. Si jamais tu sens que tu t'es égaré du chemin juste, n'aie pas honte ni laisse l'orgueil t'empêcher de retrouver ta voie. Je t'accueillerai chaleureusement, prêt à célébrer ton retour. Je te revêtirai de vêtements de bienvenue et je scellerai notre lien en glissant un anneau à ton doigt, symbole de ton appartenance à ma famille. Ainsi, notre communion sera restaurée dans la joie retrouvée. Je veux que chaque mot de tendresse et d'assurance que je prononce coule en toi, atteignant la profondeur de ton être. Adopte les tiens, tel un dogme puissant, prêt à combattre les incertitudes tenaces qui hantent ton esprit pour raviver d'anciennes joies. Que ces défis que tu croyais insurmontables réveillent en toi une nouvelle énergie pour mener à bien la mission qui m'a été confiée. Les mots que je t'offre sont comme des graines, prêts à pousser et à fleurir dans ton existence si tu leur donnes de l'attention. Par ma foi et ma soumission, je suis le divin qui observe tes combats intérieurs. Je perçois. Les larmes se dissimulent, le tourment que tu dissimules peut-être. Cependant, je te le redis, tu n'es jamais seul, car ma main compatissante repose sur toi. Ma force t'accompagne et mon esprit demeure en toi. En unissant nos forces, nous avancerons.
Tu triompheras, tu brilleras à nouveau tel un témoin de ma fidélité immuable et de ma bienveillance. Tiens-toi fièrement, car tu es l'enfant de l'être suprême, enveloppé de grâce et dirigé par un dessein divin. Les montagnes se plient devant ma volonté, alors pourquoi pas toi? Me déplacerai-je tel un ange bienveillant pour venir en aide et répandre mes bénédictions sur l'être qui fait battre mon cœur jusqu'à la fin des temps? N'oublie jamais que tu es le héros de ta propre histoire, porteur de triomphe et d'espérance. N'oublie jamais, cher aimé, que mes promesses sont solides comme un roc et ne laisse aucun doute s'immiscer quant à ma fidélité. N'oublie pas, mon cher esprit, que je t'offre une vie abondante qui te fortifie. Chaque jour, n'oublie pas ces vérités qui enchantent ton cœur. Le noble devoir de pardonner et d'aimer réside dans la gloire que représente mon sacrifice. Lorsque tu lèves les yeux vers le ciel, que ta voix résonne de gratitude, sachant que la croix t'a libéré. L'histoire est encore en train de se dérouler et le plus excitant reste à venir. Viens mon enfant, je t'invite à fusionner ta foi avec mes paroles et à les laisser résonner. Te mener pas à pas pour sculpter tes pensées, tes émotions, tes choix. Permets-leur de danser dans tes rêves et de résonner dans tes prières. Mais garde tes yeux rivés vers moi et tu verras ma grandeur briller dans ton existence, car je demeure toujours à tes côtés, inlassablement. Ne t'échappe pas, je te tiens fermement, tu m'appartiens et je suis à toi, accorde-moi ta confiance. Apprécie-moi, cherche ma présence et contemple les flots de bénédictions qui se répandront. Je serai le roc sur lequel tu t'appuies dans les moments de fragilité, la lumière qui brille dans les ténèbres de ton existence, le rayon de bonheur au cœur de tes tourments. La tristesse, tel un adversaire redoutable, ne te laissera jamais seul sur le champ de bataille, car tu es toujours accompagné de ta victoire. Je suis le guide bienveillant qui t'emmène vers des prairies verdoyantes et des ruisseaux paisibles. Viens te reposer dans mes bras. Inspire à fond ma sérénité. Réjouis-toi dans mon amour sans limite. Accorde ta confiance à ces paroles. Saisis-les. Permets-leur de prendre vie dans ton quotidien. Désormais, mon cher, avance avec confiance. Ta vie est sur le point de devenir un témoignage grandiose. Lorsque le cœur se dévoile entièrement à moi, je deviens le maître de son destin. Je suis la source de la vie, ton père, ton ami, ton refuge, ton pourvoyeur. Je suivrai la racine de la sagesse jusqu'à l'origine de toute espérance, sans jamais abandonner en chemin. Ton excellence artistique entamée en toi, je chérirai pour l'éternité. Aujourd'hui, je t'accorde ma faveur sans réserve et ma grâce infinie. Si ton cœur perçoit l'abondance de douceur dans mes paroles, et si tu crois en elles, si tu reçois cette bénédiction, n'hésite pas à la transmettre à ceux qui en ont besoin. Explore les profondeurs de mon affection et décide si tu désires toujours être le destinataire de mes messages empreints de croyance. N'hésite pas à te laisser emporter par les vagues d'encouragement en t'abonnant à cette chaîne, où mes paroles d'espoir sauront nourrir ton esprit. La vie, je te chéris et je demeure à tes côtés, prête à te faire confiance sans réserve. Rappelle-toi bien que je suis ton Dieu et que tu es mon fidèle disciple. Mon trésor d'enfant, que ta présence soit bénie. Créé avec l'aide précieuse de https://compoint. Bien sûr, allez-y, donnez-moi une phrase à paraphraser.